Po zakończeniu ostatniej wojny całe Pomorze znalazło się w granicach Polski. W pewnym uproszczeniu można powiedzieć, że przywrócona została sytuacja z czasów Mieszka I, choć stosunki ludnościowe przedstawiały się zupełnie inaczej. Naszą ziemię bytowską możemy uznać za kresy Kaszubszczyzny. Do roku 1945 zwarte grupy kaszubskie zamieszkiwały wsie południowego i wschodniego obszaru bytowskiego powiatu. Natomiast w niewielkim stopniu zamieszkiwały samo miasto Bytów. Po roku 1945 ludność niemiecka części północnej i zachodniej oraz miasta Bytów wyjechała, czy została zmuszona do wyjazdu na zachód. Również ludność, która uznała się za Niemców, bądź została uznana za Niemców z samych wsi kaszubskich. Na ich miejsce napłynęła ludność kaszubska z wschodnich powiatów kaszubskich Kościerskiego i Kartuskiego oraz południowych Chojnickiego. Oprócz tego napłynęła ludność z Polski centralnej, Wielkopolski, z okolic Wilna, Ośmiany, a po roku 1947 również w wyniku akcji Wisła ludność ukraińska. Gdy Rosjanie wkroczyli na Kaszuby, to uważali ich za Niemców. To wsio germańskie mówili. I miasta, ci wioski, ci ludzi, to trzeba tutaj traktować nie jako że to są nasi jacyś tam sojusznicy, tylko Niemcy. No i dlatego też dochodziło do różnych ekscesów. Chodzili, kradli, rabowali, strzelali, gwałty, nie gwałty, wszystko, co tylko można było się najgorszego spodziewać. I to właśnie tak Kaszubów też mocno zabolało, że ich nazwali Niemcami. Oni tu głowę nastawiali, a robili co mogli, a ich nazwali Niemcami, Germańcami po prostu. Byli wywiezieni stąd, niektórzy wrócili, niektórzy nie wrócili do dnia dzisiejszego. Byłem zmuszony udać się na ziemię zachodnie. Współżycie z naszymi współziomkami, z ludnością napływową była tam, nie powiem, skandaliczna, ale bardzo się nie układała. Gdy myśmy ze sobą rozmawiali po kaszubsku, to oni bardzo na mało rozumieli, to myśleli, że my rozmawiali po niemiecku. I to było to, że oni uważali nas za pół Niemców, albo im może i całkowitych Niemców, ale może z tym, że bardziej za pół takich Niemców, zniemczałych Polaków. W latach 50. część ludności kaszubskiej wyjechała z Pomorza. Przemieścili się do Niemiec. W dużym stopniu przymuszeni stosunkiem władz i postawą nowych osiedleńców. W ten sposób opuścili Polskę niemal wszyscy Słowińcy. Tak było po wojnie, komuny jak pierun. Z psami wchodzili, 5 wopistów, podoficer z nimi i kontrolowali całego kutra. Normalnie mieli druty w lód, pchali, żeby za ludźmi, prawda, co by chcieli za granicę niby uciekać w ich mniemaniu, nie? I dlatego, widzi pan, my się teraz cieszymy, że tej kontroli nie ma, to nam odpadło i tyle ulżyło już rybakom w ogóle na całym wybrzeżu. Chłopak, który wyrzucił książkę za burtę ze Stalinem, siedział 2 lata. W złej sytuacji ekonomicznej ludność ta reagowała jednoznacznie, zawsze emigracją zarobkową. Nie można tego uznawać za wyrzeczenie się polskości. Zawsze tak było, że w sytuacji złej ekonomicznej ludność ta wyjeżdżała, tak jest również w dniach dzisiejszych, a zwłaszcza w dniach wczorajszych. Zawsze, gdy z rodziny ktoś wyjeżdżał, kilkoro nawet z rodzeństwa, ktoś pozostawał na gospodarstwie bądź zakładzie rzemieślniczym. Zawsze ktoś przejmował, dziedziczył, stąd nie ma pustoszenia wsi kaszubskich. Historia Pomorza jest zbyt skomplikowana, by udało się uniknąć konfliktów. Kaszubi zawsze byli za mało niemieccy dla Niemców i za mało polscy dla Polaków. Rozmaitość religii i języków także im samym utrudniała odnalezienie się w tym konflikcie polskości i niemieckości.
Ślady tego widać do dzisiaj w postaci zaniedbania pozostałości kultury niemieckiej i protestanckiej. Niezależnie od tego, religia zawsze dla Kaszubów była mocno spajającym społeczność elementem. Ta droga pasyjna, Kalwaria Wielu, powstała w okresie bardzo niesprzyjającym. Budowano ją w czasie I wojny i w okresie powojennym. Co czyni, że Kaszubi pielgrzymują, co powoduje, że przeżycie religijne jest tak ważne, iż zdobyli się na wybudowanie w niesprzyjającym momencie Kalwarii. Przywiązanie do wiary u Kaszubów jest wyjątkowo silne. I na pewno to się oczywiście zakorzeniło już w ubiegłych wiekach, a teraz przynosi wspaniałe owoce. Szczerze powiem, że Kaszubi też są przywiązani nie tylko do swojej ziemi, ale do swoich kościołów i do swoich miejsc pielgrzymkowych. I takimi miejscami pielgrzymkowymi to na pewno jest Wiele, które oczywiście ma tę wspaniałą Kalwarię. Jest na pewno takim miejscem pielgrzymkowym Sianowo, jest Swarzewo, dokąd to rybacy z Półwyspu Helskiego na swoich kutrach przybywają zawsze na uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. No i wtedy oczywiście jest to bardzo miłe zresztą spotkanie na morzu, na zatoce, gdzie odbywa się krótkie nabożeństwo, gdzie te wszystkie kutry się łączą razem i tam na tej zatoce chwalimy wspólnie Pana Boga. Byłem już nie jeden raz na tego rodzaju spotkaniu na morzu, gdzie Kaszubi ujawniają swoje przywiązanie do Kościoła. Chodzi tu może o Kaszubów, którzy mieszkają na Półwyspie Helskim, ale oczywiście to, co oni czynią, na pewno jest właściwością wszystkich Kaszubów mieszkających tutaj w mojej diecezji. Bardzo wierzący, w ogóle wiadomo, Kaszuby to katolicy dobrzy i tak dalej i dlatego my jeździmy, nie, no bo to apostołowie rybakami byli i tak dalej i nasi ojcowie jeździli tylko na otwartych łódkach, ale w czasach stalinowskich tego to było zabronione, nie można było przez morze jechać pociągiem, tak, ale nie przez morze, a teraz może 5 lat wstecz nam zezwolili, że możemy jeździć przez morze do Swarzewa, później Matki Boskie Swarzewskie, to pielgrzymka z Jastarnej chodzi pieszo, no to chodzą wszyscy rybacy i żony, i dzieci, prawda, i z Helu, i z Kuźnicy, z całego Półwyspu na odpust, znaczy się Matki Boskie Swarzewskie, ale to pieszo z kolei, nie łódkami, tylko pieszo.